This is DJ Mutati exclusive. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Zona supa mulolo so wanikwatira amai bako kazintumira manudi, amai bako kazintumira chinyo, amai bako kazintumira matako futi nivutikiremo. Anyway, ndio mwana opeza mwana kururukira amai bake supa maona vinezo kuzana make supa mwana wanu nakuzana mwana wana na chibereshi. Even that time I told you amake supa as a stepfather ine supa ni mwana wanga. Supa ni mwana wanga nakambanga muntumira vinyo. Make sure you are careful, don't send your nini mu WhatsApp group because apanaona supa mulolo ndiye chifuku chabu yanacho lero. Anyway, it's your favorite boy kundani banda baku tanana banga. Abake supa chinyo sembo mumatuma chepa Telegram pa WhatsApp. She made the mistake. Anyway, sorry, super mulolo, nimakudiesa chikala. Nimakudiesa because amai wako kantumira manudi aje ndiye manengesa kuti mukazigula unga kunyumba kwani. The same nudes, ero about kwa tate wako maichi. Maichi uzagora na njara the whole year because your father agogoko sasa tekya peso rakoko kwariko kacha childish and you should blame your mom for dating a young guy like me. Amake super, kama ntumira manudi. Ngashusha supa kanda banana pero amabanga amabake supa wamantumira vinyo pa WhatsApp supa usalenge my own ufulani kutumira mai wako lwaza amake supa ndiye chinyo chomwe mnantumira ichi ndiye chinyo chako chinyo cha mai wako nchilete pa public boy. Amai wako supa wauze chima bagwire ko chima. In fact amake supa ndio afuni kwamvere video so that bakuuze as a son to respect yourself way. Koko is a Don Corleone. Ona mwana ile mapepa dogo ona. Ona do en pepa ile. Si mapepa chamba cha chema mapepa cha kopa bill cho kumana chema makombo mambo pepa. Ine yanga ni legalized maiche. Ni pepa brand ya fentanyl. And so back to the business. Super amai bako baba amalepe ubutari amalepe abanoko yali talimpa. Amarepe alitarimpa kwati Lusaka kashikishi bus. Walishwa Lusaka kashikishi bus. The diameter, if we had to measure and if we had to calculate and if we had to do all the distance out of your mother's pussy, then we can be able to say bamai bako beze futi elo beze kukabushi. And even if we had to say, okay, me one on one, let's kill the bars with super mulolo chikala, and you come with Zaven mwabe fini bonso afkala, because you're all bastard. In fact, I'll ask Ben Lombe to come and put a dick in your mouth super, so that you stop talking all that rubbish that you're talking, because you're disrespecting your mom. You're disrespecting your mom that is feeding you. And out of that same chinyo amai wako tikandochivalira bode cha chinyo cha amai wako, you will never eat super mulolo. Respect yourself. Imagine amai wako kandotamba video ero wakamba super is your stepson and you have to respect him. So inaweza kamba bwa, it's because of mulomo wako super funo jumbira muli vintu vesuzi amai wako ndrama zetu na wapasa zapa Christmas ndeza last chinyo chabo wauza amai wakati mwabe ichinyo chabo chaba kwati ni belt ya John Cena, babe ichinyo kwati belt ya John Cena, o babe ichinyo kwati belt ya Randy Orton, o babe ichinyo kwati belt ya Roman Reigns ukabebe fiat babe ichinyo WWE ukabebe fi banoko chikala chobe. So bamai bako wauza tichinyo chija chizengeza mzakatiko la peanut butter pa Christmas next 2024. You think that you can mess up with Coco? Pepa sigachikala. Banoko wwe.com chikala. Panio. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.